Ekdam botor pi aja. Kurusar, sar lang do-an, sar do-an, apa ako do-an nangchetongdun an tera la. Pompo le an lang pusar lang. Te, pulo alam kali, abi alam kali, ari alam kali. Netum ta moja isi bikhoi isi anta pini ta po pini jong hum tam pri arvi. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini netum Karbi Anglong Live team pen non mane ilitum do abangke dak Volongkom Aji, dak Ingti hem si non ilitum do-iklo. Arong amen koson mende? Eragaon di. Eragaon ing dak ing Barilong Ingti hem, rong asar ahem si nelitum Karbi Anglong Live pen dolo. Non malom la barla apor jasemet, arve kavedet ajok penang an chili kevar longle lapuson kesung penang an thekpon longlo, lasi ladak Rongker isi Vophong Rongker a-committee do, lasi alanglitum si chingvai chingsai si pini kurusar aphan chopha si ladak Ingti hem alanglitum labangso arnam aphan jasemet, Langkung Kebi. Oh, Langkung Kebi labangso kechak angdeng biponlo, jasemet arve kedok, inghun kedok kepavangji aphan, lasi non akung chonbang do, lasi alangli pen le lamthe si. Nelitum dak Volongkom Aji, aphrang madame ningkan pho pen phoi phoi laso arkli Vophong Rongker. Pining abangke sapso der ke der chetlo. Setame aphi rong asar atum patir piponsi, si rat amei pihanglo. Amat neliphan abangsi laso karkliji aphan committee secretary nangbaiklo. Lasi nelitum kadokave atum pen chingki chingvai dak local MAC lo EM akehai Lekthe Sangho pen chenglok rong asar atum kadokave chingvai amatsi non abangke karkli ketong un-elo setame kechak pulo ba Langkung Kebi laso angdeng abangke pini dak Ingti hem si boha pathik ponlo, lasi dak pini abang laso asai abang pachun ponlo. Te pini mama si nangtum chetong ina? Dak semet kurusar alangli Teron Sangho, Sarthe Teron, lapen ke Vophong kurusar lo alangli abangke, pen ke dak Langpher Chinchar kurusar Rupsing Teron, pen ke dak Botor Sarpo kurusar Kehai Ronghang. Lapen ke dak semet rong asar atum sepat, Karbi rong asar atum sepatir piponlo dak Langpher havar amei, meiphu akehai Bey Sangho. Pen ke dak rong ni rong thom, rong tin atum aphan neli ta ram pon-elo, ta rong asar atum ta nangchetonglo. Pen dak rat atum ta dolo lapen ke dak ke pini an kenangsot kali amatsi kadet atum aphan ke phai-edetlo. Lasi mo ningkreng ningthi si laso abang karkli abangke klemponpo pusi chingvai. Lasi pini angkung abangke jasemet la Langkung Kebi lo kechak labangsi la botor bokan kemesenji aphan. Pen non amat ke arnam arni ta kopine nangchedondun angthek ta netum theklonglo si la hortun det pen abangke an arni arve jangje atumi abangke asapso pachetang phu an ke lang arve theklonglo. Si ningje thelo pining laso klemdetlo pulote botor bokan tame mephu me-etpo pu ningje theponlo. Pini la Langkung Kebi aputhak. Kalanglo, ahok pini ladak alangli Ingti hem Kangbura hem along neliphan ta la moja isi, Kangbura do-an atum ta nangkhang si neliphan, lasi neli ta pini nangdunlo, aphrang phrang pen ta pu thekthedet seta pu bor-idun pen pu anghun arve ta dobomlo, lasi ako pining le thot ta ako neliphan nanghangthu si neli ta nangdun-iklo, lasi non amat ke asap angthek thek-thek-ik longlo, atumi pen ta asapso arve nangjanglo, tuvi ta nangjanglo, lasi neli ke kaningje uji ta alam an avelo, Lasi bor-iji an ke aphrang phrang pen ta vophong thom vophong phli bak ta dolo neli ta nangdun, lasi ako pining le thot ta nangchedun thu lilo jo. Lasi neli lamthe la-an chotlo. Sa kurusar ke hai la Langkung Kebi labangso ase lo ajat lo. Konat pensi nangli kerim dun? Neli kerim dun ke ako neli phusar atum adin pen. Amang si kelong tang ho. Amang si kelong nangtum abang ke, nangtum arnam ethe abang ke, nangtum ke rek dong unlo. Lasi sakhi si chibi no, anparke nangtum klem unbom, choba jang thek mo chelang pu amatsi klem unlo, klem unbom, klem unbom lason athaksi anghun arvi ta dobom, dobom non pu tok ta. Rek asakhi nelitum dokok, lasi nelitum jongjung kali lagi. Jongjung asakhi belek do, la rek dong asakhi. Oh. Amatsi non pu tok dan neli dunbom. Laso ahin kethek ke kema nanglitum ave dothulang ma? Nelitum ave abang ke non itheklong an abang ke avelo, non la neli muron cholo lasi non lapu neli mu lapen pu neli sopo latum aphansi neli pu than ponbomlo. Lasi mo lahai atum jongsi nangthekdun rai nangchinidun pulote non neli karjap ason nangthaksi lahai atum ta nangarjapdunpo. Seta ke neli, la neli sopo jongsi klem pulote neli sopo abang ke lake sakhi, dak neli hem amatsi dokoklo mati. Ata pu neli mu atumsi klem pulote neli so sakhi abang ako latum aphan pithu nai, neli jongsi pipe pulote latum klem un-e. Ante laso si ke, kechak arni pen mo karkli pin ko-an bak khorcha dam? Kopi pisi kenangsot? Khorcha alam abang ke non pini penap adin ke jat ason amung ta ador kesodak apot. Vu ta ador sodak, longhong ta ador sodak apot. Khorcha alam abang ke nang-ik-o. Pi tong kenangsot ne? Kenangsot abang ke neli long abang ke vu ejon verji, longhong ejon verji. Suai phak itang ke ho than thili ho la singchar ko pini pini arna, botol sarpo lahai pon nangkok po lahai la khoros abang ethi mandaji. Longhong jon thom jon phli bak nangkokji, hanve nangji. Yo. Lasi la neli long la vophong det abang ke lake longhong jon, vu jon verji. Lapuson la, lapuson abang ke la rong isi aphan, mane rong berong thak aphan ta arkli ponrap me, havar aphan ta. Mo jai si amonit aphan arkli ponrap detlo lake, lasi athan komat mat ma than kethe kethe atum, langroi langjeng, athan athili atum an ta nangcharklidun melo mo la karkliji ahut abang ke. Lason lo. Ante pini abang ke pedap pen abang ke? Lake kechak cholo. Lasi mo pan arni pen mo nangkli thupo pan la man hi chak chol he. Non abang ke. Choro parpiklo.